Дьэ бу оскуолабыт омуна суох ровно 100 сыл буолла. 2021 сылга 100 сыллаах юбилейбит буолар. Ол аата биһиэхэ маҥна 101 сыллаахха аҕабыт дьиэтигэр маҥнайгы оскуола аһыллан үлэлээбит эбит буоллаҕына, күн бүгүҥҥэ диэри биир даҕаны били приспособленнай дьиэҕэ үөрэнэн кэллибит. Аан маҥнай аҕабыт дьиэтигэр, онтон кулууп дьиэтигэр, онтон балыыһа дьиэтигэр оҕо да бииртэн биир дьиэҕэ көһөн үлэлээн 2001 сыллаахха бу бэйэбит норуот күүһүнэн дьиэ туппуппут. Ол дьиэбит онтон иһин биир оскуолаҕа хөбө суох, детсадка хөбө суох, ол гынан бараммыт олохтон хаалсыбат сыалтан оҕолорбут үчүгэй сылаас дьиэҕэ үөрэниннэр диэммит бэйэбит кыахпытынан норуот күүһүнэн тутаммыт күн бүгүҥҥэ дылы үлэлээн хамсаан кэтийэн кэллибит. Дьэ ол иһин 13 сылтан быһа туруорсан-туруорсан урукку баһылыкпыт Леонид Николаевич Гаврильев мин онно замны сыдьаараммыт сүүрэн-көтөн правительствоннан, ил түмэннэринэн норуоппут бары дьэ били хурук хуруйаммыт хайааммыт дьэ бу күүтүүлээх дьэ оскуолабыт тутуута дьэ үлэҕэ киирдэ. Ол онтуйбут иһин биир элбэх моһоллору көрсөн-көрсөн баран дьэ хайдах эрэ хатанан барыта хитимнэнэн үчүгэй баҕатык тутуллан бу үөрүүлээх сваябытын дьэ түһэрэммит бүгүн туох даҕаны историческай түгэҥҥэ тиийэн кэлбиппититтэн сүрдээҕин үөрэн турабыт. Хас миэстэлээх объект буоларый? Бу оскуолабыт 25 даҕаны 10 диэн миэстэлээх, 10 миэстэтэ оскуола диэн, 25 диэн детсад диэн. Ол эбэтэр оскуола саадпыт биир крылота оскуола, биирэ детсад диэн буолуохтаах уонна таас иһинэ барыта благоустроеннай буолуохтаах. Территориятыгар спортивнай площадкалаах, пожарнай емкостаах, аныгы ирдэбил барыта баар буолуохтаах. Уонна бу дьэ центральнай хаамай уулуссаҕа турарына сибээстээн дьон хаама дьэ аалыстар, кэлэр-барар сиригэр турар буолан үчүгэй миэстэҕэ турар уонна бу көрөргө кытта сирэ көнөтө үчүгэй. Онон дьэ бу оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор да дьоллоох эрэ оҕолор буолаллар буолуо дии саныыбын уонна үрдүк үөрэххэ кыһатыгар дьэ хитимнэнэн тахсаннар үөрэниэхтэрэ, үлэлиэхтэрэ, олоруохтара, хамсыахтара диэн дьэ баҕар. Хаһан үлэлиир эбит? Бу үлэбит бу быйылгыттан уже нэдиэлэ буолан баран манна подрядчиктарбыт кэлэннэр сваята түһэр. Быйыл 17 миллионнаах үлэ барыахтаах. Основной үлэтэ эһиил 20 сылга уонна хаалбыт үлэтэ 21 сылга баран сентябрьга балаҕан ыйын бастакы күнүгэр туох киириэхтээх, үлэҕэ киириэхтээх. Онон дьэ бу подрядчиктарбытын кытта туопсай биир тыл буламмыт, тэҥҥэ үлэлэһэммит Капитал Плюс диэн тэрилтэ, онон дьэ олору кытта үлэлэһэммит оскуолабытын хаачыстыбалаах, главное хаачыстыбалаах буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ кэлиҥҥи тутуулар бары хаачыстыбалар мөлтөх буолан дьэ киирэннэр үлэлээн истэхтэринэ нөҥүө сылыттан эмиэ капитальный ремонт көрдөөн киирэн барар. Оннук буолбатын туһуттан оттон биһиги бу подрядчиктарбыт оттон үчүгэйдик уонна чиэстээхтик, хуобастаахтык үлэлээннэ хаачыстыбалаах таас тутууну бу үөдэ иһигэр аан бастакынан туруоралларыгар баҕарабыт.